Wel, nosweddau iawn i chi a croeso chi yma i webin ar cyswllt ffermio heno, lle byddwn ni'n clywed am awgrymiadau ariannol da i ffermwyr. This meeting will be held through the medium of Welsh, but there is a translation service available if you follow the instructions on screen. Croeso cynnes iawn iawn hefyd i'n siaradwr gwadd ni heno, y cyfrifydd i Orwerth Williams o gwmni Dynan Ellis. Diolch o'r iawn chi am ymuno yn i Orwerth, yn i ddiolchgar dros ben. Mi fydd y webinar yma yn cael ei recordio a mi fydd yna gyfle i chi ailwylio fo ar wefan cyswllt ffermio yn y dyfodol agos. Fel yr arfer, mi gawn ni sesiwn holi ag ateb ar y diwedd. Felly os gynnach chi y gwestiwn sa chi'n licio i ofyn i Orwerth, dyma'r cyfle tra mi yn yr afael. Sa chi'n clicio ar yr icon Q&A ar gwylod eich sgrin, a wedyn yn teipio'ch cwestiwn i mewn a gynnyrru fo draw, mi ddarllena i'r cwestiynau allan ar y diwedd a gobeithio ymwneud i Orwerth i ateb nhw. Ond cyn i glywed gan i Orwerth, swn i'n jyst yn licio tynnu'ch sylw chi a trai o'r gwasanaethau sy'n gan cyswllt ffermio i'w cynnig ar y funud. Cynta o'r rhain ydy'r cymorthfeydd un i un. Os yw'n sgrin i weithio. Doedd, mi ei drwyddyn nhw. Mae'n bosib cael cymorthfa un i un gyda arbenigwr yn cyfro pob math o bynciau gwahanol. Mae'n bosib cael hein unai dros y ffôn neu yn ddigidol. A fel o'n i'n dweud, mae llwyth o wahanol bynciau ar gael i'w trafod o isadeiledd i faith, i gynllunio, i arallgyfeirio. Marchnata, cyfrifo, cyfreithiol, jyst i enwi ychydig i chi. Fel o'n i'n dweud, wan, ddylsio bod chi'n gweld y rhestr yn gyflawn ar y sgrin chi, ond am ryw reswm mae mod i rhewi. Mae'n dweud eto. Na ni. Technoleg. Reit. Fel o'ch chi, mae'n rhestr ar y sgrin chi fanna. Hefyd, swn i'n licio sôn bach am cyrsiau i ddysgu. Cyrsiau rhyngweithiol di hein, ble mae'n posib i cwblhau nhw ar-lein o gyfforddusrwydd eich cartrefi a'r amser sy'n gyfleus i chi. Mae yna lwyth o wahanol gyrsiau, pryn ei bod nhw'n rei technegol neu'n rei busnes. Felly, cymwch olwg ar yng gwefan ni i weld beth sy'n ar gael. Hefyd, swn i'n licio tynnu'ch sylw chi at y webinarau sydd yn dod fyny dros yr wythnosau nesaf. Nos Iau, mae gynna ni webinar yn edrych ar ddefnyddio sgôr cyflwr corff i reoli perfformiad a iechyd o ddiadell yng Nghymru'r arbenigraig Leslie Stubbings. A fel y gwelwch chi, mae yna chwaneg yn dod fyny dros yr wythnosau nesaf. I barhau ar y thema o webinarau, mi fyddwn ni'n darlledu yn fyw o'n ffermydd ar ddangos. Os da chi heb di gweld yn darllediadau byw ni o'n ffermydd ar ddangos, maen nhw'n werth i'w gweld. Mae'r un nesaf yn cael ei gynnal yn nos yfory ac yn dod o fferm y wern yn y Trallwng. Felly cofiwch am hwnnw. A hefyd, back by popular demand, fel sa'n nhw'n dweud, mae'n clinic iechyd anifeiliaid ni. Ble mae modd cael hyd at 200 a hanner o bunnau i gyfro costa profi, samplu ac yna cyngor un i un gan eich milfeddyg chi. Mae welwch chi eto ar eich sgrin, mae yna enghreifftio beth sy'n posib i gael. Mae profi am ffrwyth lwndeb wedi bod yn boblogaidd iawn hyd yn un. Profi am statws elfennau hybrin o fewn y ddiadau, llag o fewn y fuches. A hefyd am glwyon megis Ionis, jyst i roi chydig o enghreifftiau i chi yn fanno. Nesaw, swn i'n hoffi'ch ysbysu chi am ein storfa sgiliau ni, sef adnodd storio data ar-lein sydd yn cynnwys tystiolaeth o'r holl gyrsiau a digwyddiadau da. Digwyddiadau ydych chi wedi fynychu drwy cyswllt ffermio. Mae'n adnodd gwych ar gyfer cadw record o'r holl ddatblygiad a proffesiynol parhaus da chi'n ei wneud ac yn adnodd gwych os da chi'n mynd ati i lunio CV hefyd. Cymwch olwg ar hwnnw ar ein gwefan ni yn ogystal.
Os da chi isio mwy o wybodaeth amdan unrhyw wasanaeth gan cysylltffermio, neu os da chi jyst isio sgwrs gyffredinol am beth cysylltffermio gynnig a sut allwn ni helpu'ch busnesau chi, yna cysylltwch a fi a, neu un o'n hydweithwyr i. Welwch chi bod yna 18 o honna ni wedi cael yn gwasgaru ar draws y wlad. Mae manylion cyswllt pob un o'na ni gyferbyn a'n llun, felly da chi, dowch chi gysylltiad sa, dda cael clywed gyda chi. Hefyd, mae'r tîm cysylltwyr fferm ar gael, os da chi eisiau rhagor o wybodaeth amdan brosiectau neu amdan ddatblygiadau sydd gan Llywodraeth Cymru ar y gweill, cysylltwch â'ch tîm FLS, eto mae'n manylio nhw ar y sgrin o'ch blaen chi yn fan'na. Y sleid ola gyda mi, jyst rhif cyffredinol os da chi eisiau cysylltu fo, cyswllt ffermio. Fel o'n i'n dweud, mae yna lwyth o wasanaethau ar gael, dwi'n mond wedi cyfro ychydig bach iawn o'n nhw yn fama heno, felly cysylltwch â ni i weld beth sy'n ar gael a manteisiwch â nhw. Reit. Dyna ni gyna fi, fel chi'n fel chi'n glwed, nhw'n ni drosglwyddo'r awennau i Orwaith Williams. Rwan, os da chi'n barod i Orwaith, allwch chi rannu'r sgrin na'i gael hwn lawr rwan. Os ydych chi'n rhannu'r sgrin chi fan i. Gwrn iawn yn. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr am gwahoddiad. Mae'n gwybod beth gennych chi ddweud. So, i ddechrau, mae sleid i gyd y Saesneg anyway, fel bobl yn cael dilyn o pryn bynnag, o mi siaradau drwyddo fo i gyd yn Gymraeg. So just background, bychan, i ddysgu Cymraeg, ond bod Dutch fyd o'r bach, bod yn hyn beryg. Background yn dan a fi'n hun mewn ffordd o fanna, dwi fan maes 2007 yn Bynnon Elis. Mi o'n i'n gweithio gynt efo Deloitte yn Gaerdydd a Llundain. Deloitte erbyn hyn, dwi'n licio cael deud, gwmni cyfrifo mwy yn y byd erbyn hyn, ond fydd yn gymryd ddim o'r clod am hynny. Gyn hynny, o'n i'n Aberystwyth yn studio amaeth a busnes. Di gweithio ar ffermydd llaeth, bif, defaid, mia, ffermydd arall gyfeirio. Dwi ddim wedi magu ar ffarm, ond eto mae gennau rhyw obsesiwn rhyfeddol efo ffarmio. Dwi'n byw ar ffarm 65 acar efo martner a dau o blant. Swn i'n ymlaen i Dynan Elis. Mae Dynan Elis yma sy'n 50 ym Mhorthmadog ac yn Porthaethwy, mae'r ddwy swyddfa. Mae yna 35 ohona ni, 10 ohonyn nhw yn Chartered Accountants neu Chartered Tax Advisors. Da ni'n gwneud lot yn diwydiant amaeth a lot yn y diwydiant turistiaid hefyd. So da ni'n gweithio lot efo ffarmwrs. Da ni'n cymryd ei treni ymlaen pob blwyddyn i dreinio hyd at chartership mewn ffordd. So os yna rhywun allan yna sy'n eisiau gyrwch TV. A mae rhywun yn gofyn aml beth yw'r rhan ora o'r job. Yr rhan ora o'r job, dwi'n meddwl ydy cael mynd allan i weld cwsmeriad. A wedyn, dwi'n meddwl fel cyfrifid, da ni'n lwcus mewn ffordd, da ni'n cael rhywbeth ydy pobl eraill ddim yn cael. Da ni'n cael yr hawl i ist ar eich bwrdd gigi chi a rhoi yn barn. A dwi'n meddwl dyna dwi'n mynd o'n hollol i lewn ar drafod a gwneud yn union fath os o'n i'n neud rhwng bwr efo chi, achos dwi'n mewn gwirionedd, da chi'n gyd ar y bwr yma efo fi wan. Jyst mynd ymlaen, jyst dwrnod cyffredin di hwn yn mynd yn Ynilis. Da ni'n gwneud lluniau o bob mas o bethau o'r diwydiant amaeth. Fi yn cael go ar esbonio i Iwan yn gwaith be oedd parlwr Godra Brest, Herringbon a Rotary. Oedd hwnna. Fel dwi'n dweud, dwi'n siarad reit blaen. Dwi'n hitio fach ambell i nyrf weithiau. Y mwriad i hyn yma, peidio ffindio neb, ond eto wel, beth swn i'n licio wneud fysa cael gwarad ar y term ffordd o fyw, bod ffarmio'n ffordd o fyw. Dwi'n licio'r term. I mi, mae ffarmio'n busnes. Mae ffordd o fyw yn dod yn anhygoel i hynny. Dwi'n gwybod hynny bwysicach na gyrioed o ran
os ydy'r single farm yn dod i ben, a mae Brexit yn dŵad yn llwyr, fydd na'n byd pwysicach na bod ni'n trin yn ffermydd fel fes nesaf. Swn i hefyd licio gallu cael pob i feddwl am yr aset maen nhw'n eistedd yn efo. Chi, os ydy rhywun yn eistedd ar ffarm, ffarm o'r gwlad, ddau gan acer, mae rhywun yn eistedd ar 2 filiwn plus. Beth ar rhywun yn licio tata gennau 2 filiwn plus yn y llaw, mi fyddwn ni'n chwilio am 4%, mi fyddwn ni'n chwilio am 80,000 o broffit ar hwnna. A dwi'n gwybod o'r cwsmeriad gynnau ar hei bobl yn gallu cael yn braf 80,000 o broffit allan o 2 gan acer. So mae'n bwysig bod ni ddim yn trin, bod ffermydd yn wahanol i ffordd da ni'n trin unrhyw asetau eraill o fewn, mewn unrhyw ddiwydiant mewn gwirionedd. So fi licio hefyd o bobl yn mynd o'n meddwl lle da ni'n gwneud yn arian, lle da ni'n colli yn arian, mae'n bwysig mewn ffordd, da ni'n treulio ddigon amser yn sbio arno fo. Weithiau mae rhywun yn colli ei pres yn lardio allan yn y cae, traill a fysa rhywun yn just yn eistedd lawr efo rhywun proffesiynol ac yn cael sgwrs am ti'n meddwl beth yn mynd. Efallai sa rhywun yn gwneud pres just wrth gael sgwrs mewn ffordd. Sy'n dod at yr un nesaf, defnydd o bobl proffesiynol a specialists. Yn amlwg, dwi'n di hyrwyddo cwmtant. Dim just y cwmtant, dwi'n meddwl fwy yn ddiweddar, a di lot o bobl yn cael pobl proffesiynol i mewn i drafod pori. Ac os yna un peth yn y cyfrifon sy'n sticio allan bob amser ydy costa feed seed and fertilizer, a mae'r busnes cael rhywun i mewn i drafod porfa yn anhygoel, dwi'n meddwl, mae o'n wych neu'r gael gen i'n cysio ffermio. A dwi'n meddwl, os dwi'n heb gael o eto, mae'n sicr dwys o bob gael. Ffordd dwi'n gweld pethau, rightly or wrongly. Mae siwna i'r ffindi am bach nesod. Be bynnag y system, be boi ti'n biff defaid llaeth bod hi'n uchel isal mawr bach, mae'n rhai pobl bob amser eith wneud pres da iawn wrth ffarmio heb y single farm. Mae'n rhai eraill yn eith mond wneud elw efo'r single farm, a mae'n rhai eraill yn eith ddim wneud elw hyd yn oed efo'r single farm. Ac ond i mi, os ydy'n person yn medru wneud o, mi ddylai fod pobl yn medru wneud o mewn ffordd, os am rheswm na fysd y fedra pawb i wneud o, wneud elw heb o sy'n fa. A mae rhywun yn sbio yn aml iawn ar y first generation farmers, a hefyd rhywun o dan nhw, pobl sy'n rentu yn rhyfedd iawn yn gwneud mwy o fargin ar y product, neu rhywun sydd yn benthyg lot ac yn talu dyledion drwy'r amser. A mae'n reswm, mae'n reswm yn amlwg, maen nhw'n gwneud fwy o fargin ar y product oherwydd mae cefnau nhw ar y wal. So mae nhw'n gorfod meddwl tu allan i bocs, a gorfod meddwl, o ia, mae rhai i fi wneud 100,000 o rent cyn cychwyn, cyn bod yr un lle a dyn drws nesaf sydd yn eista a'r ffarm ddau gan acer a dim math o borwyn. Ar y fath o'r first generation farmers, mewn ffordd, mae nhw'n dŵad yna, mae nhw'n gwybod bod dim yn ddi a gwyn, tydyn nhw, sgynnyn nhw'n ties, ffordd maen nhw'n sbio ar bethau ydy, roedd yn gorfod wneud yr bres a dyna fo neu fel arall, swn i wedi mynd i weithio lawr lôn yn gwneud rhywbeth hollol wahanol. Wel, mewn ffordd, when conditions are against us, mae'n dweud e, byn ar hei'n cwyno, ond byn ar hei'n addasu, ar hei'n sydd yn addasu. Dwi'n cymryd y bobl sydd yn teimio mewn hyn yma, y teip o bobl, os yn rhoi, dwi'n oson i fyny, yn rhan o'r hwn, ond mae'n teip o bobl fysa'n addasu, a fysa'n ddim jyst yn eistedd yn cwyno. Yn groes iddo. A welson ni hynny amser yn 2016. Wel, eisiau maen nhw i'r un graddau yn 2007, ond yn 2016 pan aeth prisiau llaeth i lawr i 17 giniog, 16 giniog. Fi oedd rhywun yn weld yn syth amser yna, oedd mi oedd y ffarmwr yn mynd allan yna ac yn slasio i costa. Ac be ddigwyddo wedyn oherwydd hynny oedd pan o'n rhywun yn dod allan o'r pris isal yna. Mi oedd gennym ni fwy o elw achos mi gadw a lot ohonyn nhw at y costa isal gynnyn nhw'n y cyfnod yna. O, mi wnaethon nhw slasio lawr a ella ddoth ril di lawr, ond oedd y saving amser yna yn fwy. Oedd y saving oedd nhw'n gwneud ar y blawd yn fwy na'r gollad oedd nhw'n gwneud ar y ril.
ar un beth do, mi nath a ddipyn o warthag eithaf bloc. Ond eto mi o pawb yn godro ar un maint oedd ei wedyn, so doedd yr effaith ddim yn handwyol mewn unrhyw ffordd. Ac success is about the elements and conditions, it's about the individuals involved. Dwi'n ei hwnna yn Saesneg. Dwi'n wir yn gredu yn hynny. Yr unigolion ydy o bob amser. Mae gennym ni'r newid o'r ffordd da ni'n neud yna. Sy'n mynd â fi at hwn. Dim just y fi sy'n meddwl fel hyn. Mae yna bobl enwog sy'n wedi droi cwrs rhaid debyg. I'm not a product of my circumstances, product of my decisions. A life is 10% what happens to me, 90% how I react to it. O fel unigolion, o ran yr ochr ffinansial, be fyddai rhywun wneud mewn ffordd, ac i mi dwi'n meddwl bod pawb yn cael y sgwrs am ei cyfrifon efo'i cwmtant. Hynny, sgwrsio am y cyfrifon sy'n newid fod, sgwrsio am perfformiad yn gyffredinol, return on assets, a sgwrs blaen ar gyfer sut da ni'n gweld pethau'n mynd i ddod yn yr 5 mlynedd yn y 10 mlynedd nesaf, beth ydym ni'n drio i achifio mewn gwirionedd. Dwi hefyd yn meddwl bod sef pawb yn splitio i incwm ei gosod. Os da chi'n rhedeg defaid a bydd, wel, dylia bod gennych chi ddim un lein ar dop o'ch account yn dweud all family income. Dos am esgus amdano, bod ydym yma dwi'n meddwl, dos am bod o wedi rannu mewn sale of capital, sale of cheap. Mae'r un peth yn wir am unrhyw beth gwahanol da chi'n gwneud. Hefyd, o ran, dylse bod, os di rhywun yn teimlo bod nhw'n gwneud yn dda mewn blwyddyn, mae'r gut feeling gyda chi bob amser, da chi'n gwybod, o diw, mae'r overdraft wedi mynd i lawr, neu da ni'n cael pwysio hynod o dda. Wel, chi wir, os da chi angen gwneud 9 months accounts neu beidio, mae'r rhy hwyr, dos am pwynt byth i neb gwyno mewn i'l tax, mae'r cyfle yna cyn i'r blwyddyn dod i ben i wneud fath amdano fo, mae'r rhy hwyr wedyn. Cwestiwn arall dylsa rhywun fod yn treiglo rhyw limited company, jyst gwrs efo'r cyfrifydd ydy hwnna mwy na dim byd arall. Mi wedwch chi'ch hunan hefyd fynd ar y discussion groups, gwneud benchmarking, fydd ar ond fod yn beth da, a wedyn unwaith eto sydd professional advice. De, mae hwnna'n mynd i iechyd y ddichas, Gaslan unwaith eto, bod hynny yn solicitors advice, accountants advice, o math o beth y tu'n allan yna. Yn ôl a PMA, positive mental attitude, ydy hwnna. O ran y cyfrifon, mae yna set o cyfrifon yn fan hyn. A wedyn, mae'n siŵr, mae bob un o'n chi'n cael rhywbeth rei debyg i hwn. Wel, i mi, yn bersonol, tos na ond dau ffigwr ofnadwy bwysig mewn y fanna. A un o'n nhw ydy y sales, sale o cattle, sale o sheep, dim cymaint o sale o wool. A'r llall wedyn ydy y feed, seed and fertilizer. Os fel rheol, mae gen chi un unfaint, tua'r un unfaint o stoc o flwyddyn i flwyddyn, ond i bai bod rhywun yn gwybod bod yna newid yn ei gael o. So'r ddau ffigwr yna, mae un o ffigwr yna, fe ddech chi'n gwneud i mi amdano fo bron, sale o cattle, sale o sheep. Fel diwydiant, da ni'n price takers. Ond o ran y feed sydd yn fertilizer, fanna, hwnna ddim main ffigwr yma, 7,000 yn fanna, hwnna ddim main ffigwr fedrwch chi weithio arno fo er mwyn creu margin gwell yn byddwch chi'n neud. Mae yna ffigwr eraill yn amlwg sy'n bwysig yna, stop, single farm, a mae'r cwestiwn yn dŵad, tas yn gynnau ddim o hwnna, lle fyswn ni'n ariannol, lle fyswn ni'n cael ei wneud elw. Y contract yn casual labour yn fanna, top fanna, mae'r ei bobl efo hwnna'n ychel ofnadwy, rei llai. Greu fo fo'n ychel oherwydd bod gennyn nhw ddim lot o beiriannau, mae hwnna rhywbeth o'n i eto fo nes ymlaen. A mae finance cost hefyd, mae'n rei fo finance cost uwch na'i gilydd yn amlwg. A dwi'n sbio bob amser, fyddai byth yn sbio ar y depreciation, fyddai wastad yn sbio ar y profit before depreciation mewn coch o fanna. Achos hwnna sy'n bwysig, hwnna sy'n wedyn yn ffidio drwad i y tax, ond hwnna sy'n bwysig yn bynnag, achos accounting figure ydy depreciation, tydy mae'n monitor y figure. Hwna sy'n dangos faint o elw net da ni'n gwneud mewn blwyddyn, faint o golla net da ni'n gwneud mewn blwyddyn. A'r cwestiwn sy'n dŵad bob tro, yn bob ffarmwr sy'n gwneud y rei da, ydy, paid ar wclem, lle mae'r profit na di'n mynd. A mae'r ateb i hwnna, bob amser, ydy mae rhywun yn gorfod mynd wedyn i'r balance sheet yma un. A mae'r balance sheet, lle mae rhywun yn gwneud yn y balance sheet ydy chwilio am major differences o un flwyddyn i'r llall mewn ffordd.
a'r prif newid yn fanna o'r un blwyddyn i'r llall ydy bod y tred creditors i fyny 24,000. Does yna un major arall yn mynd ymlaen yn y balance sheet yn yr enghraifft penodol yna. Ond yr ateb i'r ffermwr penodol yma ydy, wel, lle mae profit wedi mynd yn y gwylod y fanna, mi welwch chi bod oedd wedi tynnu hanner cam mil allan. Wel, yn aml iawn, mae yna dibet wedyn rhwng y gŵr a'r wraig mewn y fan hyn os ydyn nhw wedi gwario hanner cam mil neu fideo. Os o'n i mlaen wedyn o ran splitio'r cyfrifol, yn amlwg mae eisiau splitio beef, sheep, dairy, poultry, tourism, bob un dim, splitio'r incwm. Yr un, mae pawb yn ffidio'n anodd i splitio'r costa. Mae'n haws splitio'r incwm na nhw, fydda rhywun weld off yr auctioneer statement. Ond o ran y costa, yn aml iawn mae rhywun yn dod â invoices i mewn ac yn disgwyl i analysio costa. Wel, mewn ffyrm o cwntant, beth gynnech chi mewn ffordd, dydy pob ddim o gympi'r amaethyddol. Ti'n rhaid yn bod y gwahaniaeth rhwng tarw a hwrdd pan maen nhw'n gweld o ar checkbook. So mewn gwirionedd, mae rhaid i chi'ch hunan wneud hwnna. Oed hynny yn cael y winste statement a mynd drwyddo fo one by one yn sgwennu arno fo bwyd efaid, bwyd gwarthaig, meddyginiaeth defaid, meddyginiaeth gwarthaig, so forth. Ond mae o werth i wneud yn sicr. O'r arall i wneud o'r amlwg ydy software, ond mae hwnna'n yn dopig arall yno i hyn mewn ffordd, ond mae software yn wych os ydyn nhw'n cael ei defnyddio'n gywir. Ac mae siwrs o'n i jyst yn siarad efo'r cyfrifydd o'r software mewn gwirionedd. Yn erfynu ydy hwnna i chi a gwybio. Mi ddwliau bod rhywun yn gweld y margin wedyn o ventures gynnyn nhw. Mae yna gwestiwn arall yn dod i fyny o fanna, faint o margin da ni angen efo'n gwneud bywoliaeth heb single farm. Wedyn o hwnna wedyn, ar ôl gwneud y gwaith yna, mae rhywun yn mynd i gwneud penderfyniadau, rhai o'n nhw penderfyniadau anodd i gael madal o hyn. Stopio gwneud hwnna, gwneud hwnna'n ei lef, ond mae hwnna'n gwneud mwy o bres, and so forth. Mynd yn ôl i'r 9 mis, unwaith eto, os ti'n gut feeling gen rhywun, mae'r hwyr Richard Tess mae'r deuddeg mis di gorffan. A ffordd mae'n gweithio, os o'n i'r llinell gwylod y fanna, 30th of September i'r end. So pan mae 30th of the 6th yn dŵad, da ni eisiau gwneud 9 mis fyny, 30th of the 6th. A ffordd mae hynny'n gweithio, pan da chi'n gwneud eich fat wedyn y mis gorffennaf, da chi'n wedyn sut da chi'n gwneud eich fat i mewn, da chi'n dod eich bethau mewn, fel sa chi'n gwneud ar gyfer y cyfrifon diwedd flwyddyn. A mae'r arfer eitha gymryd rhyw bythefnos i ni wedyn. So erbyn ganol Awst, dwi'n gyrru'r ei allan, os yma. Erbyn ganol Awst, mae rhywun yn meddwl i'n gyrru allan wedyn sheet o bapur ydi o i'r cwsmar yn dangos mewn ffordd. Dyma'r 9 mis actual, dyma'r 3 mis da ni'n estimatio am y 3 mis nesaf, based ar beth da ni'n wybod o flwyddyn dwytha ddigwyddodd yn y 3 mis yna. Dyma da ni'n estimatio felly am y 12 mis. A based ar hynny, dyma da ni'n meddwl fydd y bill tax flwyddyn nesaf. Fel arfer, beth sy'n digwydd yn aml, ddech chi'n ddod yn meddwl, di helpu mi siarad talent mewn hynna, dax. Be fe drwy'n ei wneud amdano fo? A wedyn, da ni'n eistedd lawr, a da ni'n dod i fy nyn. Wel, can mi dyn, o mi fedra rhywun wario'r bob math o bethau cyn i'r flwyddyn dod i ben. Mae gennych chi chwech wsos wedyn i wneud fath amdano peth. Fedwch chi'n wneud bob math o bethau mewn chwech wsos. Ie, cychwyn bob math o bethau. Os da chi'n gwriadu i wneud yn badwch o bob mlaen, dwch o'n gynt. Mi fedrwch chi hefyd brynu pethau capital asset mewn ffordd. Bod hynny'n yn dractor, dwi'n mynd fan o beirianna, ond bod hynny'n beirianna yn slurry pits, yn seilo, bod hynny'n wario ar renewables, ar gyfeirio i radda lle. Rhywbeth arall sy'n reit bwysig yn hwn ydy accurate invoicing. Er enghraifft y fanna fan, mae gennych chi blin shed, os ydy gwaith mewn ffordd na pan mae invoice yn dod i mewn ac yn dweud adeiladu chet. Adeiladu chet yn o'i hun ddim yn allowable ar gyfer yn erbyn y beth mewn ffordd neu'n allowance bach o'n nadwy sydd arno fo. Ond beth dwi'n weld yn y hun yna wwan ydy, o dwi'n gwybod mae yna sianol sy'n fanna. Ac mae yna slat sy'n fanna. Mae yna letrig yn y shed na. Felly mae yna rhywfaint o blymio yn y shed na hefyd. Wel, i mi, mae'r pethau yna dwi wedi enwi.
lle bod y structure ei hun ddim yn alawbo, ond mae pethau eraill yna yn alawbo, ond maen nhw'n ganran fawr yn aml iawn o'r gwariant. Ond i bai bod gennych chi activity invoicing, byddwch chi'n colli'ch lawant mewn ffordd. Pension contributions yn rhywbeth arall, os oes gennych chi chwech wtos i'n enw, rhywbeth hawdd i wneud yn sydyn, os oes gennych chi broblem higher rate tax, be mae pension contribution yn wneud ydy gwthio'r higher rate limit i fyny. So mae'r enghraifft yma mewn ffordd yn dangos, 50,000 ydy'r higher rate limit ar y funud per person. Os da chi'n rhoi 4,000 sy'n cael ei grosio fyny gennych chi'n i 5, mewn i bensiwn, mae'n codi'r higher rate limit o 50 i 55. Ffordd arall, os ydych chi'n gwneud pension contribution o fewn limit y company ac yn rhoi 5,000 i mewn, mae'r 5,000 yna yn mynd yn syth yn erbyn y profit. So mae'r ddau efo'i fydd i hun mewn ffordd, ddau yn wahanol, mae'r ddau yr un mor dda mewn ffordd. Treidio drwy limit y company, dydio ddim i bawb, amball waith pan mae rhywun yn denantiau, mae yna broblemau efo hyn oherwydd mi fydd o greu tor yn y denantiaid mewn ffordd neu newid conditions o fewn y denantiaid. So, mae rhaid rhywun siarad efo'i landlord hefyd pan mae'n gwneud hwn. Ond da ni wedi gwneud o ran Limits Company, da ni wedi gwneud hwn gyda'r mlynedd yn ôl a da ni wedi sbio'n ôl mewn ffordd. Be mae hwn yn gwneud ydy, fel ni'n dweud gynt, ni at hana 100,000 mae rhywun yn talu'r rates, tax, cyffredin. Sef 20% o tax, 9% National Insurance. A wedyn uwch ben hynny wedyn, mae o'n 42%. Mae o'n 19%. Stop. Dyna mae'r cwmni'n dal i. A wedyn, os da chi berson sydd ddim yn tynnu pres allan o'r ffarm, neu'n tynnu nesaf peth i ddim, yna da chi'n mynd i incurio'r dividend tax yn yna percent yna. Ond os ydych chi, mae dividend tax a ben corporation tax yn dal yn rhatach na higher rate tax yn ddwrnod. Ac o ran rate corporation tax, mae rate corporation tax yn UK yn ofnadwy uchel. O, oh, sori, yn ofnadwy o isal o'i gymharu a gwedd Ewrop ar un o bryd mewn gwerfon o'n hynny'n reit isal. Mewn gwirionedd oherwydd Brexit ar yn tueddu i feddwl eich a dydy hwnna mae'n mynd i fyny ar ym lawer achos mae'r wlad yma angen hwnna fod yn isel yn mwyn trio denu outward, sorry, inward investment gen gwmnïa o dramor fwy nag erioed ac yn aml iawn, dyna pam oedd werddon wedi gwneud o wedi roi dyma o'r isel fod yn ddod maith yn ôl. Mynd ymlaen, discussion group. O ran discussion groups, mae, wel i'n amlwg, os yma ond daioni yn nhw, da chi'n cael social isio efo pobol i fath ych chi, a mae'na rei dan fel arfer. Mae gennych chi link o ddydd i ddydd, da chi'n ffordd efo pobol sydd efo WhatsApp grŵp, yw discussion grŵp de, a os yw broblem, dwi wedi methu neu hwn, be ddylswn ni'n neud, dwi'n ma'n cael dau atab neu dri atab. Mae rhywbeth hawdd i wneud yn y diwydiant llaeth, hawdd iawn yn y diwydiant llaeth. Mae'n handi ymnadwy. Mae o hefyd, mae o bosib i wneud o'n amlwg mewn defaid a bydd hefyd a pob math o aspects eraill o amaeth. A dwi'n meddwl eith pob ysaf pob yn digor rhywbeth i fyny ohono fo. Dwi eto i weld dwy ffarm defaid a bydd sydd yn identical. Fydd o'n dwrnod mwy pan ei ffeindio'n dwi'n meddwl. A mae yna bob math o literatur allan hefyd. Da ni'n hynna'n y bersonol y fama yn dyn yn elus, da ni'n gwneud theri fam analysis yn hynna. So lle mae'n ffermu ni gyd ar ochr dde fanna yn cael ei pwlio fe gilydd i greu'r average figure ar gyfer yn ffermu ni gyd. A wedyn da ni'n rhoi dych figure a chi wedyn wrth i hochr nhw. I un gael weld o lle. A wedyn da ni'n cael trafodaeth wedyn rhwng bwr os di rhywun isio lle i maen nhw'n gofyn o diw. Beth sy'n mor wahanol beth dwi'n neud i ddim yn pob arall yn neud pan bod yn feed seed and fertilizer i yn uwch, neu pan bod yn sale o milk i nid. A bod rwy'n mynd i gael agor trafodaeth mewn ffordd. Unwaith eto, dwi'n mynd o'n agon am hyn, dwi'n seek professional advice. Da ni'n neud o drwy'r amser, dwi'n mynd da ni fat, tax, capital allowance. Achos, y fat, mae amaeth yn sector mor eang. Fedrwch chi'n gwybod dim byd? Dwi'n mynd o'n rhywun allan yna sy'n trio ddeibod o. Mae'n ddim yn bosib, a mae'r fath i ni yna hefyd. Fedro ni ddim gwybod bob dim, rhaid ni gael specialist advice o lefydd gwahanol bob amser.
Wedyn dyna lle mae Farming Connect mewn ffordd. Unwaith eto mae Farming Connect yn rhoi yr opsiwn i chi i gael access i'r cyngor yma gen domon o bobl wahanol ar hyn o bryd. Iawn, sy'n mynd ymlaen, new machinery yn ebyn contractors. Dwi'n mynd i ddallt ar hynny, dwi'n mynd i gweld yn aml iawn sut mae rhywun yn medru cyfiawnhau prynu tractor newydd bon sy'n costio rhwng 90 a 120 o filodd. Fedra i'n weld o yn ymhen, hyd os y gynnau 100 o filodd o profit. Dwi'n gweld sut mae'n cael tractor 120 yn cael ei gyfiawnhau. Pan mae rhywun yn rhoi yr awr meter arno fo ar depreciation ac yn trio gweld faint mae'n depreciatio, faint mae'n gostio bob awr. Wyrach, chi, mae pawb angen i dractor, dwi'n dallt hynny. Ond weithio, mae'n rhata chi drwsio'r dractor sgyn. Mae drwy'n cael o'n gwneud gyda rhywun sydd yn gwrando hyn yma, sydd yn gwerthu peiriannau, mae'n dwi'n anamlu ar un ymwneud. Ond, gawaith, chi, mae'n awr meter ar dractors, ar ddigars, ar quadbikes. Be tasa yna awr meter ar pethau eraill gyda ni? Be tasa yna awr meter ar y môr, ar holl bethau sydd gyda ni? Dwi'n meddwl bys o'n rhywun yn medru cyfiawnhau byth i newid lot fawr ohonyn nhw. Be sy'n anodd ydy'r pros and cons, mae beth mae pobl ddim yn gwybod ydy, o'n i'n mythu car i wyn pam o'n isio, ond y gwir amdani ydy, yn y dyfodol, yn siŵr be fi yna, ydy fi gen i un tractor fawr, ond eich fi honno ddim yn anfarth o tractor, a lot cael o machinery, neu yr un faint o machinery sgynna ni rŵan mewn ffordd, ond ddim yn y bitio gymaint oherwydd bod fi gynnu ni ddim o'r maintenance cost. Ac os da ni trio supply and demand, os oes na doriad yn yr single farm payment, ond a bod rhywun ydyn ni'n cael 15,000, ond rhywun yn mynd i roi chwilio, mae 15,000 yna, mae'n eto o'r rwla arall. Wel, dewis hawdd neu dewis cyfredin, mae'n siŵr i lot o ffarmwrs yn fysa'n mynd i gontractio. So be fi yna fydd, mi fydd yna fwy o supply. Ac felly, oherwydd hynny, mi wneith hynny greu wedyn y demand i fynd efo fo, achos mi fydd yn bosib wneud o un da chi eisiau wneud ar yr amser da chi eisiau wneud o. Dwi'n gwybod hyn fath ysbio mewn i ryw crystal ball. Ond fedra'n gweld, mae'r holl wario. Heb y single farm yna i roi'r cwsi na i ni. Dwi'n yn siŵr iawn os ydy'r gwario yna yn sustainable. Y cwestiwn sy'n dŵad gen pob ffarmwr. Pa ffarmwr sy'n gwneud mwy o bres? Dos am atab cywir i hwn. Estalw mi hwnna, mewn ffordd. Y ffarmwr yn ei mwy o bres, yr un oedd i gwerthu stoc i gyd, ac oedd o'n cadw'r single farm i ddefo ei hun, yn rhentio'r tir allan, ac yn mynd allan i weithio. Ond erbyn hyn yn amlwg mae'r busnes active farming, di hwnna ddim mor bosib dyddi yma. Ond, hyd yn oed heb hynny, mae'n lot o bobl mewn diwydiannau penodol o fewn amaeth yn gwneud lot fawr o bres ar hyn o bryd. Symud ffarmwr yn cyfadda bod nhw'n gwneud bres, ond mae'n bres fawr yn cael ei wneud. Os ydym yn ysbio ar wyau er enghraifft, mae wyau yn rhywbeth mae rhywun yn mynd i wneud bres ar chyfodd dyr. Ond mynd i gael, ond mae'n lori i'w le. Mae'r llaeth wedyn yn rhywbeth ar gyfer un step i fyny wedyn mewn ffordd, fyny at hynna hyn o seis, neu mae rhywun yn medru gwneud dipyn o arian a llyfr o laeth hefyd. Mae eisiau mwy o dir wedyn, mae eisiau mwy o tir mwy eang wedyn i wneud yr un math o arian allan o ddefaid a bif. Ond beth sydd ar y funud yn meddwl ydy, mae yna opportunity tan hyfwyl allan yna ar hyn o bryd. A mae yna bobl eisiau wneud share farming, eisiau trafod. Mae yna bobl ifanc yn crefu am fwy o gyfleon a fwy o gyfleon share farming. Da ni bron mae'n rhywun yn teimlo dda agent weithiau, mae yna bobl yn ffonio. Rhywun oedd bobl ddim os dair yn gofyn sy'n gwybod am rhywun sydd eisiau wneud share farming efo fi. Rhywun ifanc sy'n dod i mewn i'r diwydiant sy'n gofyn yn fawr. Yn anffodus, dod yna ddim o'r supply yna i gyd fynd efo'r demand ar hyn o bryd, ond pwy a wyr mewn chydig o flynyddoedd. Be sy'n dda, oherwydd bod
yr demand yna mor uchel fedr o fod o fydd y demand yna mor uchel yn creu bydd i'r person sydd yn cysidro roed ei ffarm i fyny i wneud share family. Mae yna fuddion yna i gael ar hynny. A wedyn ni'r rheini sydd wastad yn dweud o'i ddigon mowr i wneud share farming. Mae yna bosibiliadau i wneud pethau efo bobl drws nesaf o'r amser yn amlwg. Ond os di hwnnw ddim yn opsiwn, unwaith eto mi fydd ar rywun contractio. Mae contractio yn cynnwys godro. Mi fydd ar rywun arall cyfeirio. Wy awyr lle fydd y grantiau yn amlwg bydd yna lot o bobl yn mynd am. Mae'r grantiau yn mynd i fod bod hynny yn blan eu coed neu beth bynnag fydd o. Mae wedi wedi rhoi servicing y dairy industry yn fan yna. Oherwydd bod nhw'n gwmaint o gyfleon yna ar y funud. Mae nhw'n credu am bobl i odro. Mae nhw'n credu wedyn am rywun sydd i arfer magu gwerthaig i wneud i fagu effrod iddyn nhw. A mae nhw'n credu am di'r sylwair hefyd. So, mae yna opsiynau rhif y glith yna. Tydi newid ddim yn beth drwg bob amser. Beth bynnag o'r rheswm am y newid. Anffodus, ffordd dwi'n gweld o beth bynnag, just purely o ochr economics mewn ffordd. Dwi'n meddwl wlad yn gallu fforddi o bilio y ffarmwrs allan pan mae single farm yn dod i ben, neu yn y dyfodol, neu fideo. A dwi'n meddwl bod yr appetite yna gen y general public i wneud gwaith. Felly so, mae'n bod yn onast efo hynna. A dyna pan dwi'n meddwl bod y bwysig bod rhywun yn sbio rŵan, yn sbio be maen nhw'n analysio be maen nhw'n wneud, yn trafod be maen nhw'n wneud, ac yn gwneud rhywbeth amdano'r peth. Ni'n wneud o rŵan ar eich terna chi'ch hunan, dim pan dach chi'n cael eich fforsio i wneud o nes ymlaen o ffordd. Ond yn bersonol, mae gennau hyder rhyfeddol, andros o hyder yn y diwydiant am wethau hyn y bryd. Dwi'n holl bobl ifanc sy'n dod i mewn, dwi'n meddwl bod o'n wych o ddiwydiant ar hynny. A PMA, Positive Mental Attitude, hwn di'r quote, dwi'n meddwl, hwn di'r un gorau ni wedi fynio. Whether you think you can or think you can't, right? A dwi'n meddwl bod hwnna, o rai fi feddwl am hwnna am ryw hanner munud cyn nes i ffigur efallan, dwi'n fod yn onast. Pan nes i ffigur efallan, dwi'n meddwl, ie, dros o byd, dwi'n gwir na hynna. Ond i'n bai bod chi'n meddwl yn bositif, fyddwch chi'n gallu neud. A dyna fo am y gwirionedd dyna i. It's good to talk. Da ni'n mynd dechrau o phone calls na gam chat, ond os ydym yn eisiau siarad ar hyn bynnag, da ni'n wneud drwy surgery family connect. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn i orwaith am y cyflwyniad hynod ddifyr yna. Yn dysgu lot o random ti dros yr hanner awr dweud yma. Mae gynna ni rhyw un cwestiwn wedi dod i fewn gan un o'r grandawyr, felly na i ofyn hwn i ti rŵan. Elli di awgrymu meddalwedd sydd yn hawdd i ddefnyddio sy'n arbenigo mewn amaeth a sydd ddim yn gorfodi gwybod sut i wneud double book entry. Dwi'n meddwl bod o'n gorfod bod yn un amaeth i fod yn onast. Dwi'n meddwl mae yna lot o'r allan yna, bod hynny, a mae yna wahanol lefela o ddifewn i bob un hefyd. So, does i'n rhaid i rywun mynd am un o hynod y cymlaeth, bydd da rywun fynd am y stage cyntaf, drio falla'n pa maen nhw'n arfer ac yn dod ymlaen o hwnnw'n gampion, yn symud ymlaen allan i'r un sy'n bach mwy complex wedyn. Mae nhw'n gyd mewn ffordd, mae'r un teip o bethau, sero, QuickBooks, Sage ydy rhai cross the board, ond yn amlwg mae'n rhai penodol ar gyfer amaeth. Ond fe ddim yn rhai amaeth, fe ddim yn recomendio un dros y llall fan hwnna, dwi'n meddwl bod nhw'n gyd yn gwneud tu ar un peth. O ran double entry, dylsa, efo'r basic package, efallai bod Sage yn eithriad, ond efo Sero a QuickBooks, dylia bod rhywun ddim yn gorfod gwybod double entry mwyn medru gwneud hynny. Dyna ni, diolch yn fawr iawn am yr ateb yna i'r rhaid.
Y cwestiwn arall iddo mewn yn y Saesneg. Is the inheritance tax, is the inheritance relief for farms under threat? Question, the answer to that is your guess is as good as mine. I fod yn onast, achos mae hwnna'n rhywbeth gwleidyddol iawn pwy a wyr, achos pwy a wyr mewn, ti'n byddai'n gwneud election nesaf mewn pedair mlynedd, neu ti'n byddai'n gwneud o fydd glas yn dal i mewn, neu ni'n coch i mewn. Dyw awyr ydy'r ateb. Mae'n amlwg, mae'n rei wedi trio, ond mae'n rei penodol oedd i fewn i ochr adain chwyth corbyn mewn ffordd wedi trafod a wedi suggestio y peth. A mae hwnnw wedi rhoi chydig o thiers i mewn i rywun. Ond mewn ffordd, beth dwi wedi ddysgu hyn, dwi'n meddwl ydy, beth ar rywun mond gweithredu ar beth i'r rheol ar y bryd, bob amser, os yw'n pwynt meddwl beth sy'n eithaf beth sy'n eithaf o'r adra, allan eitha ddim, ond mae rhaid fi ddal fynd yn ei ddreifio. So, dwi'n gwybod ydy'r ateb, ac am y tro, fysa ni'n mynd ddim yn gwneud i byd penodol am ddalen o dwi'n gwybod. Na ni, diolch yn fawr. Elly di ddeitha ni, cwestiwn arall dyma nhw'n un, elly di ddeitha ni beth yw'r definition o active farmer? Dwi'n mwyn gwybod. Swn i'n mwyn bobl oedd i fewn yma sy'n gwybod yr ateb i hwn yn llawer iawn, well na fi. Mae yna definition yna, not just wrth Google o ar y we, mae'r diffiniad o fo yna yn fanno os dwi'n cofio mewn. Dwi'n mwyn cofio be ydi o, achos dydi o'n rhywbeth sy'n byd i'n neud efo cyfrifo mewn gwirionedd maen nhw'n cael o'n gyda. Ateb yna. Gwestiwn i y tîm FLS. Dwi'n meddwl, ia, swn i'n meddwl. Cwestiwn i Tristan ydy hwnna, dwi'n meddwl. Sorry, Tristan. Dwi'n am fwy o syniad na chdi, fy gynnael. Cwestiwn arall, wyt ti'n meddwl bod pris tir yn mynd i ostwng? A, dwi'n meddwl. Ydy o'n rhychel ar hyn o bryd oherwydd basic payment? Na, dwi'n meddwl bod yn mynd i ostwng chwaith. Mae yna gymaint o bobl yn chwilio am gyr ar y funud. Mae demand yn darna fo mor anodd. A tydi'r demand yna ddim bob amser yn dŵad gen bobl sy'n cael sy'n gwybod fan pum yn tychal. Mae yna demand amdano fo gen bobl sydd yn ofnadwy a efficient yn be maen nhw'n gwneud hefyd. A felly, na, dwi'n meddwl, a hefyd mae hwnna'n dynol i'r cwestiwn gynt. Mae'r inheritance tax rules, fel ag y maen nhw, yn annog y prisiau i fod yn hynod o ychal. Tasa y pris, mewn ffordd, be maen nhw'n dweud ydy, mae pris rent sy'n dilyn economic conditions bob amser yn ei lawr. Pris rent sy'n tir. Mae pris y tir i hun yn dilyn yr inheritance tax rules. Tasa rhywbeth yn digwydd i'r inheritance tax rules ar dir, basa mi fysa yna gwymp amser hynny, dwi'n siŵr. Ond fel arall na. O, i ehangu'n bach mwy ar y cwestiwn yna. Sgen ti rhyw rule of thumb ar faint y dylsio rhywun dalu am dir, ddim yn siŵr bod hynny'n ddibynnol ar be mae rhywun yn gwneud efo'r tir y pa sector. Di. Mae lot fawr am yno'n Nghymru, na mae'n lot fawr yn gwneud efo lle ydych chi yn ddaearyddol. Ond hefyd, ia, achos mae yna pocket o lefydd ar hyn a lle Cymru, lle mae yna dir patach, mae yna lefydd eraill lle mae ti'n gynnu treadol o bryd. Ac be sy'n gyrru hwnna i fyny, pwy a wyr mewn ffordd. Ond, yn lle da ni byw yn hyn, mae o'n hynod o ychel, a mae'n demand yn dan efo yn hyn yn hynod o ychel hefyd. Dwi'n falch o ddweud, dwi'n meddwl na prif reswm am hynna ydy bod na dda, efficient yn be maen nhw'n neud o'n cwmpas ni. A'r hyn sy'n gyrru'r pris i fyny ar y funud yn gynnal. Sy'n beth ni. Diolch yn fawr. Cwestiwn arall i ddod i mewn ynglyn â meddalwedd cyfrifo, os wnawn ni nôl i'r pwnc yno am chydig cwestiwn yn iawn. Ydy meddalwedd cyfrifo yn mynd i leihau yr angen am gefnogaeth cyfrifydd? Posib. Os dwi'n cael ei wneud yn iawn, yn sicr, ond mae yna ddwy ffordd i wneud hwn hefyd.
mae'n bosib rhoi access, mae hwn yn un da, mae'n bosib, os rhywun yn mynd i mewn i'r meddalwedd, mae'n bosib rhoi access o swyddfa cyfrifydd i'r cyfrifydd. A mae hwnnw'n gallu rhoi dy reassurance i chi wedyn bod chi ar y trywydd iawn. So mae hwnnw'n gallu checio fo, pan mae'n amser gwneud fat ar ôl 3 mis, mae rhywun checio fo, mynd o, hold on, sbiwch, erwyn y ddeall ydych chi'n gwneud, ydych chi'n rhoi hwnna, ydych chi'n rhoi the purchase of cattle i mewn yn sale o cattle mewn gyda'r ong gyda chi. Mae'n bosib gwneud hynny mewn ffordd, rhoi y cymorth yna. Ond ydy, os geithio'n gwneud yn iawn, mae'n golygu gwaith ni llawer iawn mwy haws yn y diwedd. Ond dwi eto i weld yn perffaith. Ro'n i, well, actually, mae'n un yn ddau, mae'n un yn ddau, mae'n un yn ddau, mae'n un yn Diolch yn fawr. Y plannu coed, be ydych chi'n meddwl fydd y cyfleoedd? Dwi'n meddwl bod chi'n gofyn i'r peryg, dwi'n meddwl y cwestiwn i drista ni hwnna fyd, dwi'n meddwl. Bendant, y cwestiwn yma, mae'n bosib cael, fel o'n i sôn ar ddechrau cyfarfod, bosib cael awr o gyngor am ddim i drafod be ydy'r opsiynau. Felly, jyst cysylltwch â'ch swyddog datblygu lleol a mi fyddwn ni'n fwy na parod i gyfeirio chi at y person allu ddateb y cwestiwn. Dwi'n meddwl, o ran y cwestiwn yna, mae hwnna'n rhywbeth... In terms of that question. Mae'n rhywbeth... ..da ni di arfer efo fo... ..a mae pobl yn cael grantiau tuag at gwalio tuag at... ..neud rhywbeth a penodol. Mae yna bobl yn mynd i fynd at os oedd y grant am ddano fo. Mae yna bobl yn mynd amdano fo. Ond be'n union fydd yr opportunities. Hefyd o gyn ti eisiau dweud rhywbeth? Cwestiwn dydw mewn Saesneg. You talk about diversification. What is the most profitable to get into whilst having the least outlay of money? Beryg, swn i'n dweud beth dwi'n meddwl, eich a bob yn mynd amdano fo, a bob yn gallu mewn yn ymwneud parod yn ynamio ddim yn ymwneud mwy a bob cwrsfas gyda'i. Ond mae'na pob math o'r ei gwahanol, mae'n dibynnu beth ydych chi mewn iddo mewn ffordd, os ydych chi mewn i dwristiaeth, o pa fath o dwristiaeth, ydych chi mewn i accommodation, ydych chi mewn i gynhyrchu bwyd. Dwi'n meddwl rhywbeth mae rhywun yn wneud i hun, fatha cynhyrchu bwyd efo beth gynnyn nhw. Mae siwna hwnna, ella ydy'r un efo'r awtle isa, un o'r awtle isa o bosib. Ond ie, dwi'n siw bod mwy'n sbysig na hynny, gofyn i'r ei ymwsmeredd i ddamio fi. Na fo, eto fel o'n i'n sôn gynt, mae'n bosib cael cymorthfeydd un i un i drafod opsiynau efo arbenigwr arall gyfeirio. Felly, ar bob cyfri cymwch fantes o hynny, fel o'n i'n dweud, mae'r cymorthfeydd am ddim, a mae'n gyfle jyst i gael sgwrs a trafod opsiynau. So, yeah. Cwestiwn nesaf, ydy o werth buddsoddi mewn ynni adnewyddol, neu ydy o debyg fydd yna incentives gwell yn y dyfodol? Pwy o wir am yr incentives gwell, ond mae pobl yn dal i fuddsoddi y mewn egni adnewyddadwy o hyd. Yn amlwg, dydy'r feed-in tariffs ddim yn be oedden nhw. Ac be mae rhywun yn obeithio ydy bod hynny'n cael ei adlewyrchu hefyd yn y pris byddech chi'n fuddsoddi yno fo, bod hi'n dod lawr yn ei grisiau. Pan oedd yr feed-in tariffs yn uchel, yn amlwg oedd y demand amdano nhw mor uchel o'r grisiau drwy'r to. Ond beth rhywun yn obeithio ydy bod na lot o supply o'r pethau yma ar ôl, bod ti'n bosib mynd mewn i rei o'r hynna. O ran pai yn ymbenodol, sy'n rhaid i'w wneud i waith cartre mewn ffordd beth sy'n werth i wneud ar y funud. Diolch yn fawr. Yna gwestiwn arall i ddod mewn yn un troma gan Iwan. Mewn sector biff a defaid, be ydy gwerth tir rent heb busy payment? Pwy ewyr? Mae wedi mynd i pwy sy'n byw drws nesaf i chi? Ydy dy gwestiwn ddim mewn ffordd. Achos i nabod y berson drws nesaf. Os oes gen ti ffarm laeth drws nesaf i chi, dwi ti'n mynd i gael mwy na thebyg y tir yna ymlaen a 200 yr acer. Os oes i ddim, wel, efallai bod rhywun yn cystadlu wedyn,
Mae hefyd yn dibynnu llwyr lle mae rhywun ydy rhywun ar ochr, ydy rhywun ar wastadedd ar gwlodion. Mae hwnna ddim ofyn byd i gwerth arno dîr yn gynnau hwn, sori. Fi ti'n fawr o'r politician, dwi'n afoidio'r cwestiwn na i gyd. Cwestiwn arno, dyna. Cwestiwn ar allan, mae renewables, ond dwi'n meddwl bod ti wedi ateb hwnna gyna. Ac eto, o'n i'n dweud, mae'r cymorthfeydd un ar gael i drafod unrhyw opsiynau arall gyfeirio. Felly, cymwch wantes ar hynny. Mae y cwestiwn yma, mae coronavirus wedi creu diddordeb mawr yn eiddo yng Nghefn Gwlad gyda bobl o'r trefi a dinasoedd mawr yn symud yma. A fydd yna bybl o brisiau inflet sydd efo ni yn y tymor byr, neu yn y misoedd a'r blynyddoedd sydd wedi ddod. A sut allwn ni gystadlu efo'r effaith yma, neu enwedig bobl ifanc sydd yn cychwyn yn y diwydiant. Dwi'n gwybod, mae o'r rhywbeth reid bonus, dwi'n meddwl, pan mae rhywun yn sbio ar y funud. Wel, da ni'n ymwneud y môr yma. Mae ar demand o dros y ffin ydy o'n ffordd. Ar demand yn anfarth am dau, hyd yn oed tai teras yng nghanol pentrefi a trefi yr ardal mewn ffordd. A heina sy'n di bod ar gael i bobl leol yn eitha ddiweddar. Os rydyn ni'n sôn am y small holdings a'r bethau fel yna, dwi'n yn gwybod ydy'r ateb, mae'n yw awyr sydd ni'n bai bod y bobl yn byrstio a pwy awyr illa bod recession. Yn cymryd recession calad iawn i hynny ddigwydd bod o'n byrstio llwyr, achos gafon ni recession ôl yn 2008, 2007, 2008, wel o'n i'n pitio mynd i lawr o gwbl. Roedd rhyw aros yn constant ma nhw, ac illa mewn ffordd bod hwn yn long overdue mewn gwirionedd, bod ni wedi bod mor constant am gymaint o blynyddoedd, illa bod ni'n diw am ufflwn o haic. Os gynnau i'n ateb, trwy wrth y môl, se gynnau ateb i gwestiwn yna, achos mae hwnna tan ei gael. Ie, ynddi, pwy awyr. Dyna ni, dwi'n meddwl o ran... mae yna un cwestiwn arall i ddod i fewn. Y ffermwyr roedd ti'n gyfeirio atyn nhw oedd yn gwneud 80,000 o broffit o 200 acar. Pa fath o bethau maen nhw'n gwneud, os gwelwch yn dda? Ie, ni'n siŵr o'n i gyd yn licio. Fel dwi'n dweud, dwi'n meddwl bod na rhywbeth penodol sydd yn creu 80,000. Mae yna rei'n haws na gilydd i gael 80,000 allan o 200 acar. Ond dwi'n meddwl bod 80,000 allan o 200 acar yn sicr gwirion. Dwi'n meddwl bod mae o'n ffigwr sy'n achievable i unrhyw un mewn gwirionedd. Mi fedri, beth ar ei hwnnw? O, mae'n ateb hawdd i hwnna. Sa'n mewn ieir, mae yna Jan Stafyn yn mynd sy'n ti fwy na hynny o elw, achos dwi'n teimlo'n dangan y cnewyllu bach o dir i gael 32,000 o ieir. A wedyn, os ysgu chi ddau gan acan, wedyn i gael ffarm odro feibl iawn. Ond ar ddau gan acan, wedyn i gael ffarm defaid a bys da iawn hefyd. Dwi'n meddwl bod yna neb yn cael ei excludio fanna i fod yn onest. Ffwr. Mae'r cwestiynau'n dal i lifo mewn. Wel, mae'n mynd yn uwch yn gneu. Mae'n mynd ychydig lawn o lawn. Os ti'n fodlon... Ie. ...mae'n iawn chydig bach honeg. Pa gyfran o'r incwm ddwysia'r elw fod? Dos yma ateb i hwnna, nagoes. Achos... Mae pob un ddim, dech chi'n werthu, y margin sy'n bwysig mewn gwirionedd. Byddai sbio, mae siw beth yng nghael yn aml ydy pan mae'r feed fertilizer cost yn fwy na 50-60-70% o'r sale o sheep and cattle. A pan dwi'n gweld hwnna, dwi'n meddwl,
Ie, neu mae rhywun yn gorstocio yma yma. Neu mae rhywun yn gwneud beth wrong fundamental, wrong, dim yn mag de. Wedyn, dwi'n gwybod, os di hwnna'n helpu ato, ond dwi'n ddim ato'r penodol, mae'n bod margin o'r percentage, dylio fod cyn eich ar y bosib. Mae'n rhaid pobol sydd ddim yn entertainio dim just o gwestiwn mewn VT Wurzlater, lle mae'r margin wedyn yn hyd a 29% de. Mae'n swm rhyfeddol, mae rhywun yn meddwl. Mae nhw'n neud o, mae'n rhaid yn neud o, a dwi'n cymryd bod nhw'n ruthless, de. Dwi'n cymryd bod nhw'n ruthless. A, wel ie, os oes rhywbeth ddim yn gweddu i'r ffarm, mae allan. So ie, dwi'n gwybod. Mae hwnna'n rhan o ateb y gwestiwn yna, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr iawn. Wyt ti'n meddwl fydd y cyfradd a llog yn mynd yn negatif? Na. Dwi'n meddwl, dos am sgop iddyn nhw, fedrwn nhw'n mynd i fyny yn y tymor byth, ond fedrwn gweld nhw bydd o fynd yn negatif unrhyw e. Hyd nod os ydyn nhw, Eddie Roach, mae'n mynd i pres ar y funud ar ei ratar fi oed. Ac os ydy rhywun angen mynd i pres, ond mae'n rhaid chi feddwl, achos efallai byddwch chi'n cydna mewn 10 mlynedd neu mewn 10 mlynedd, os byddwch chi heb wneud rhywun ar gyfer rhywbeth penodol. Rhywbeth sy'n mynd i ddod â bydd. Dwi'n berson peirianna. Dwi'n mynd i chi gweld peirianna yn depreciate ar y fiad. A dwi ddim yn berson just menthyg for the sake of it. Dwi eisiau gwneud yr bydau neu fyny fanna. Ydy rhywun wedi meddwl i ddechrau pam maen nhw'n gwneud y bydau na fyny a faint o income maen nhw wedi cael o'r bydau na wedyn. Mae'r capital investment mewn addasu bydau yn ufflon a lot yn gallu bod o'n ei bai bod rhywun yn gwneud rhywun yn bethau quirky. So ie, mae'n dibynnu. Diolch yn fawr. Dwi'n meddwl bod ti wedi grybwyll a di sôn dipyn am y pwnc yma'n barod, ond mi o fyna i'r fath. Wyt ti'n meddwl mae'r costau newidiol mae gysg costa ffid, hada, gwrtaeth. Yn fanna, mae'r enillion hawsa i wneud i ffermwyr bif a defed. Sicr, achos os ydy'n mynd yn ôl i'r account, hwnna di'r main ffigwr yn y costa chi. A dyna beth sy'n bwysig amdano fe mewn ffordd. Dwi'n meddwl dylse bod y ffigwr yna yn cael ei splitio gymaint a sy'n bosib. Dylse bod rhywun yn gwybod mewn blwyddyn faint maen nhw wedi wario ar fertilizer, faint maen nhw wedi wario ar hada, faint maen nhw wedi wario ar bwyd gwarthaig, bwyd defaid. Mae o'n bwysig yn symud ymlaen, dwi'n meddwl bod rhywun yn gwybod lot mwy am beth sy'n mewn, achos mae o'n glamp o ffigwr mwr yn fanna, a dwi'n rhywun yn gwybod ffordd i chicio gymaint â phosib o dda ar hwnna, fanna mae rhywun yn mynd i ennill. Ac ar ddiwedd y dydd, ta sa'n prisio mynd i lawr, beth gyntaf, sa'n rhywun yn gorau wneud, dwi'n sa'n slasio ar y blawd. Wel, Diolch yn fawr. Y cwestiwn penodol fan hyn, if we wanted to rent out our farmland, who would have the single farm payment? Mae o'n dibynnu ar y contract ydy. A mewn gwirionedd, os ydy ni'n mynd mewn i'r ochr active farming, os ydy nhw'n mynd i wneud i'n byd, yna mwy na thebyg y person sydd yn pensi sydd i fod i gael am hwnni. Ond mae swn i'n dweud bod hwnna'n gwestiwn fysa rhywun yn gofyn yn syth i FUW neu NFU. Sicr cwestiwn undab, gwch chi ato. Iawn o hwnna. Erchwyl, diolch yn fawr iawn. Dyna ddiwedd y cwestiynau am heno. Diolch i chi gyd am anfon cwestiynau mewn ato ni. Diolch arbennig iawn i chi o'r waith am ateb nhw mor drylwyr. Diolch unwaith eto hefyd am ymuno ni heno i drin a thrafod materion ariannol. Da ni'n ddiolchgar dros ben. Felly, dyna ni am heno. Gyda ni yma yn cyswllt ffermio. Diolch o'r iawn i chi a noswaith dda.